ng impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay nyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW magsasaka, buhay ay iba't iba, san mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Nato na oras sa kabarangay, mayroon na kita 9 minutos na, nakalabay haalas sa 9. Mapay nga morning, good morning Borongan, Eastern Samar, Pilipinas, worldwide. Balita maupay nga aga, hain ka man yan mumutang sang kaibdi kami ha, nga dakita ito na kaalas sa Jess. Arola pa ito na ito na oras parahan na Biyernes ng edisyon. At taramdan na sumat estehanon at ipan pumida ito niyo kahampang. Papad natin dito Master Control Engineer Coach UFM. Transmitter Chief Tech Joey Policarpio. Pinagit na overall supervision ni Ate Ruth Rivera Bunda. At ipan pumida ito na iyo kahampang madalumdum kita yun ang adlawhan na Biyernes. Ato naman pahamtang kanina adton kalawan naton kung amo lagihap ka sentigrado an kapasok kataghum yan ang mga oras. 29 degrees Celsius, cloudy kami syudad hit Borongan. Kumusta ito na panahon hayo dapit pareho ba didihaam? Dito sogod kanina na oran hira or may daba din mga barangay nga medyo natarihti iton iyo yan na experiensyahan.
Nasa ring ito na pa-forecast ito na pag-asa, buwas magiging nauran-uran kita no, Sabado nga adlaw. Pinakataas nga adlaw nga temperatura 31 degrees Celsius pero yan na pala naabot na iton aringuhot. Iton heat index ba iton nafi-feel labi na ko na adto kahagawas 34 degrees Celsius. Sige anuman iton iyugin tratrabaho yan na. Hain ka man yan na himumutang pamuhay-puhay anay. Balitaw, first thing first, ito na ginbubuhat natin, syempre. Pasalamat kita, nga maupay ito na kaagahan, na libre kita ha, mga sakit. Kung may dama na ada kakurian, nga ginaabat ito na aton na kabarangay, ito na aton na kababayan, na aton na pinakamaupay buhaton, igampo. Sige, thank you Lord. Hining matahom nga kaagahon na maupay nga panlawas mahibsog. Labi na kakulup aton ipapahat aton naman ginatambungan na kakulup ba nahingadaan pahan kagabi aton malampuson nga Provincial Universal Healthcare Summit 2026. Siyempre, papangunahan na ginpanagbalayan hadton na gobyerno probinsyal na sinarangan Samar, pinaagi hadton na Provincial Health Office, kabakyang hadton na Department of Health, at magkalain-lain nga mga lokal nga pamunuan na local government unit habugos nga probinsyan sinarangan Samar. Siyempre nauyon ini ito na flagship program ito na administrasyon ni PBBM at inklusibo. Abot kaya di kalidad komprehensibo nga serbisyo panlawas hakada Pilipino haylarum ito na universal health care. So hala daw dita paglanganon para plastada tayo na ini naman nga aton tambungan na kakulup nga adlaw cover. May dakita dida mga pictures nga nasugad man na video clip dida ini Provincial Capitol Gym kakulup nga adlaw Hulyo 23. Pagkabongga ira naman summit. Bisan pa nga ni DOH Regional Director Exoperia sa Balberino, napahaanga, tinagos siya talaga hiya. Preparasyon han PHO, Provincial Government, kay parupariyuhin pan pan international nga event. Nalitaw maupay physical wise adton mga sulot mga partisipantes sa kulawin niyo iton lugar dida iton Provincial Capitol Gym dinha aton syudad Borongan. Syempre kun aton kukulawan nga didahadton programa welcome ni Governor RV Iverdoni adton mga partisipante ngan iya gintagan hindoon unina naton iya papabati adton mga mensahe adton importansya sugad nga borohaton para maging institutionalize iton mga programa hiton Department of Health. Ngan pulong paniya importante ini nasa ring hi Governor RV an universal healthcare para maipahirani di kalidad nga serbisyo panlawas ngadto hiton mga komunidad nga gihigragyo makuri maabot imagine ka iton puro kalusugan hiton Department of Health nga ginpapatuman dinhi aton igin report ito ni Doc Marian Isiderio ito na ato na PHO amuin haluag na ang sakop han puro kalusugan. Siring ni Dr. Isiderio tikang han January nga June
January 2026 nga da June hini nga tuig, sobra 98,000 na. Harani na mag 100,000 nga mga estihanon ang nakakarawatan serbisyo. Tikang iniha na puro kalusugan teams. May datahin ni Pirano nga mga launching didtohin mga GIDA barangay nga aton talaga nakita nga aton personal nga na-eksperyensyahan aton pagdarahan mga basic health services ngadto hini nga mga GIDA barangays. May da mga health promotion, may da mga referral, PhilHealth registration, nganda mo nga iba pa. Kumbaga inihiya, kakaiba kasi ito na puro kalusugan, di dahiton ordinaryo nga mga medical mission. Kay kun medical mission, baga one time la. Ini nga puro kalusugan kay 100% ini nga target hiton Department of Health, hiton Bagong Pilipinas, hiton administrasyon ni PBBM, nga tanan nga mga kabarangayan makadto masakop talaga hini nga puro kalusugan. Kumbaga diri la one time shot nga gindadarang adto iton health services, kundi iniin magiging sustainable, magiging routine nga buruhaton iton taga health sector. Sobra 98,000 na sumalakan na Dr. Marian Isiderio. Kay iya ini iginlatag ni Provincial Health Officer 3, Dr. Marian Isiderio adton padayon nga pag-uswaghan probinsya implementation han mga programa hito na Department of Health. So may dahiyan na mention about Functional Healthcare Provider Network. Natikada mo na ito na PhilHealth konsulta ngan iton PhilHealth Accredited Health Facilities. Puro kalusugan naman 310 barangays na, pero itong target talaga hini pero ba iton aton total barangay sa Eastern Samar? Arambanim pag Eastern Samar ka man 597 barangay samo iton target hiton puro kalusugan nga tanan iton hiya masakop. Lakip na adton gigtay awi nga mga sityo ngadto talaga iton mga kapurupudaan kung tawagan geographically isolated and disadvantaged areas. Pero nasa ring hiya Dr. Marian haluyong may dahini mga iginpapatuman nga programa diri ila iton lokal nga mga gobyerno, diri ila iton provincial government nagpapabilin nga ayat para haaton mga health workers iton health sector ginkikilala ini ni hiton PHO iton mga ayat dinhi haaton na probinsya inihiya mga non-communicable diseases. Nati kahatas ito na kaso, hiton may diabetes. Oo. Amin hiya kasi lifestyle disease bisan pa magdiunanong may mga programa iton gobyerno, kung ikaw naman nga individual, waray nimo pag-ugup, hiton na imo kalugaringon, sige kala. Adton mga iginbabawal nga mga pagkaon, kay lifestyle nga ni nga sakit. Hypertension, diabetes, ngan iba pa. Salit didahadton na pagtatapos ni Doc Marian, didahadton na iya mensahe, ginaghat niya adton mga pamunuan, local government unit, mga partner agencies, magpadayon pagboroblig para mapauswag adton health sector Eastern Samar ngan ipatuman talaga down to the barangay level iton universal health care. So waray pinili bisanhin waray diri na pupolitika. Kailarum hiton bagong Pilipinas. Presente dida siring tapa ang pamunuan hadton Department of Health Regional Office 8 si Director Exoperia sa Balberino. DOH Provincial Officer, Dr. Jean Marie Igargo, nakadaliwat adton representante hadton National Nutrition Council, adton PhilHealth, nagpahamtang hadton ira PhilHealth Yakap Program, yada man Mr. Henry Madura, Dr. Henry Madura,
Local Health Insurance Office Head hiton Ormoc City. Hiya ini adton nagpresentar pagtag PhilHealth Yakap program, although may danahinihan una PhilHealth Summit, iyan naliwat ini kay giupay talaga no kung nakakabati ito natin aadahiton health sector ngan adton healthcare financing ala daw ko CHIUFEM aton i-flash dida adton mga pictures may pagisumpay ini adton naging puplunganon han representante adton Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth Dr. Henry Madura giupay maginakan ini Sir Madura, Dr. Madura. Ang PhilHealth Yakap program ngan an kamahinungdanon han healthcare financing. So dida hadton puplunganon nga may temang healthcare financing, reducing cost and strengthening financial protection for Filipinos. Dito ini hadton kanan PhilHealth Coach CHIUFEM aton balita iginsaysay ni Madura didikitahan mga pictures adton kanan PhilHealth ibala hiyang balita iginsaysay niya nga adton Universal Healthcare Act nagtutuyo inihiyang maminusan iton gastos natin gastos sa panlawas ngan maparig-on iton pinansyal nga proteksyon hadton kada Pilipino. Pinaagi inihan mas efficient nga syempre pag dumara hiton meager resources hiton health services. Iyaliwat igin latag hadton representante hadton PhilHealth an tulong nga pangunang katengdanan hiton health financing. So nasa ring Dr. Madura siyahan iton revenue revenue generation may dadida adton previous revenue generation ayan pooling ito na mention ngan strategic purchasing. So nagsisiguro daw gud ini nga magkamay-adahin sapat nga pundo ngan efficient nga paggamit hini para maihatag adton di kalidad nga serbisyo panlawas. Iyaliwat gintagan na doon nga pinaagi hiton na universal healthcare ang pagtutukan gobyerno nabalhin. Sa ring niya, tikang hiton na tinatawag hospital-centered nga sistema na hingadto na iniya na pagiging primary care-oriented health system. Hiya? So diri nga niyan lakita kakadto kun may data na inaabat bisan waray ta inaabat ginpapakasegya na iton disease prevention. Asyan hiya iton kumbaga PhilHealth Yakap. So di ba may dahini mga first encounter nga kung tawagon. So pagkadto ta pala pagpa-enroll diri na nga hulugan nga mapa-enroll ka hiton Yakap kun may da ka na sakit. Salit dida pala makikita kung may da ka ba inaabat. So dida iton mapasok adton disease prevention. So early diagnosis ginpapakasugya na hiton universal healthcare ngan iton continuity hiton care ngan maminusan iton aton pinansyal nga ginaabaga hiton kada pamilya. Kay kun hanhadto pa syempre di ba hanhadto niya nakakadto hospital kun grabe na. So dida naman hadton iya presentation na pagkilala hiton PhilHealth Yakap. PhilHealth Yakap stands for Yaman ng Kalusugan Alagaan Program. Nagahatag ini hinlibre nga primary care services. Hiya? Check up. Iyaliwat didagin mention adton mga laboratory examinations, cancer screening tests. Mga medisina, pinaagi hadton accredited health facilities ngan mga parmasya. Nasa ring Dr. Madura, may dadaw gud 54 nga basic medicines nga sakop hiton PhilHealth Yakap. Lakip na adton na mga tambal para hiton infection, iton alta presyon, iton diabetes, pati na iton hika, iton cardiovascular diseases ngan iba pa nga mga common nga mga sakit. Kagidaki ini napakabulig para haaton nga mga ordinaryo nga waray taman sapat nga
kwarta para pa-check up. Adi naman sakop liwatan programa ang screening test para hiton breast, lung, colorectal ngan liver cancer. Sakop na daman. Ialiwat igin pahibaro na padayon nga pagpahaluag na mga benepisyo hiton PhilHealth sugad hadton paghiluag hadton sakop han maternity care package. Pinahatasan ini ang newborn care package, outpatient mental health package. Nga nagkakantidad ini maabot 16,000 pesos. Iton animal by treatment package na kantidad naman 5,850 ang outpatient therapeutic care package para hiton mga kabataan nga may severe acute malnutrition. Kadadako hinihin na bulig para hiton mga pamilya na abot naman 17,000 pesos. May danadaman niya na bago ini aton oral health package naglalakipan dental care services. Pero nga dala ini mga accredited mga providers. So aton na presentation ni Madura kabahin hadton UHC Summit 2026 nagtitinguha ini nga mapakasug aton implementasyon han UHC dinhi aton probinsya. Kumbaga mapahaluag ang access hiton na mga estehanon nga dahin di kalidad abot kaya nga napatas nga serbisyo panlawas pinaagihan naging pahaluag nga mga benepisyo adton PhilHealth. Ayan, sana mahibaro ito na mga ordinaryo nga mga mulupyo ha Eastern Samar. Hindi naman nga mga programa ito na na gobyerno. Helarom ito bagong Pilipinas. Labi na itini nga pagtagayakap program. Sakop ito na universal healthcare. Oy, maupay nga aga-anay nga dakan Jennifer Golmatico, Jeremy Ubalde. Shoutout na pa shoutout hi Jeremy Ubalde nga dakan iya tatay Patoy. Adi ko no busy pag hinimuhin bubo. Uy. Jen Golmatico na siring NDPR Week naging programa kanina sa susunod ng buwan. Ay, sige. Thank you, Jennifer Golmatico. Damo pa ito nato ipapahat nakadagihapon adto na taga-Plan International. Iagin presentar adto na project adto Plan International. Dinhi naman haato na probinsya kakulup nga adlaw pinaagi adto ira partisipasyon. Bueno, oras nga 28 minutos na nakalabay alas 9. Ala daw nga to anay kita field kaya adihi ate Sok may dahiya igin pahat nga mga pictures. Muna iniya na adton public hearing adton ginbabantayan para hiton mga konsumidor adton tubig Borongan Water District kala daw makadto kita arayupan center multipurpose gym kaya na nga mga oras kasi dati adton public hearing pagtaga tubig didi adto provincial capital gym takay may daman mga borohaton mga aktibidad so dito ini gianagin do dumara arayupan center. BWD's public hearing on proposed water system projects ngan water rates adjustments. Ano ba ini? Mahitaas ba ini iton bill na naman iton taripa iton tubig. May da kasi hiragin proponer nga proyekto water system project iton Borongan Water District. Sige, kuhaan natin ito na report ni Ate Sok. Kada na ba ako sa UFM? 29 minutos na kabarangay nakalabay alas 9 haaga. Padayon ka mo na katutok aton na taramdan na sumat estihanon. Madalumdum nga aga ate. Hain kaya na Jeremy Ubalde. Parang kan-avid ka ba Jeremy? Good morning, ada kan tatay Patoy. Aadi busy paghinimuhin bubo.
Karagsid nga na para pang isda Jeremy himo Father Dear. Samtang tatawagan ni Coach Euphem hi Ate Sok nga to yan haarayupan center may kalabutan hini naman nga pagtaga public hearing kamay da hinigin duduso nga bag-o nga proyekto ito Borongan Water District water system project nga may daliwat hiragin proponer nga water rates adjustment. Alright, so samtang waiting kita kung makontak na hi Ate Sok. Sa ring ta kanina, adto na Plan International, nakadto gihapon hanasabi naman Universal Healthcare Summit, Provincial Capital Gym, nga nagpresentar ini hi Maria Marvi Ogrimen Bantang pagka maupay hadton iya presentation dida na ini hadton hakulup pagbalik naton ngadto ngan batanon pa maupay yakan magpresentar hadton proyekto dinhi aton i talaanay flash tadi da Coach Euphem adton mga pictures adton Plan International samtang padayon nga ginakukontak ni Coach Euphem hi Ate Sokoy an presentation ni Maria Marvi Ogrimen Bantang hiya ito project officer hiton Plan International dinhi aton probinsya. So nasa ring ini hi Maria Marvi nga an project hiton Plan International Pilipinas o Plan Philippines in nagtutuyo nga suportahan. So talaga mahugot iton ira suporta hiton implementation hiton universal healthcare. Pinaagi hiton pagparigun han integrated local health system. Suportado nira paghatag hin kung tawagon gender responsive anuman gender preference may adaka waray nira ini diskriminasyon aton Plan International Eastern Samar. So inclusive ngan di kalidad nga serbisyo panlawas basta may pagisumpay hiton health services. Disaster preparedness ba ito ang Plan International talagang hulos ito na suporta. So nakafocus ini naman nga ira programa nga gender responsive systems approach to universal healthcare kon GRASP UHC project. So dinhi aton na probinsya Eastern Samar pagbulig ha mga kababayenan. So amo iton ira fokusan kababayenan, iton mga kabataan, itiba pa nga mga vulnerable nga sektor. Labi na dito ha mga tayaw, ha mga makuri makadto nga mga lugar kung tawagan mga geographically isolated ngan disaster prone nga mga lugar. So labot lah iton kahirayo, disaster prone pa. Para sa ring niya, waray talaga mahibayaan, bisan dito hiton mga katariutiwan nga mga lugar, ginsi siguro nira kung ira talaga plan nga project, plan site, nga makakakarawathin igo, kaangayan, nga serbisyo panlawas. So may dahira mga intervention, nga sakop hini nga ira proyekto, ansyahan gini-empower nira iton community health champions. So may dahira na sa ringhi Miss Bantang may dahira health literacy nga ginahatag karagsid ngen mga training ini mga participatory governance nga bisan kon mga vulnerable kinahanglan mahibulig hira di dahiton planning pala. So ginpaparigon iton local health systems, halibel hiton mga bungto. Ngadto talaga hirano hiton mga bungto, mga pagbubulig nga do hiton provincial health system, may dahira mga epektibo nga mga ginbubuhat nga mga capacity building para magin maupay iton governance di dahiton LGU level. So ang presentation niya hini nga ira project siring pa ni Miss Bantang
paningkamot hiton plan na international nganha na provincial government ano hiton Eastern Samar in kalakip ito ang Department of Health. Wara ba atisok ka babaton? Sige la, padayon la daman igadayal ano or paki message da ko si UFM nga gintatawagan hiya. O yada nasiring paki-call daw. Oo. Kaupod nira iton iba pa nga mga partner agencies sa pagsuporta no hiton implementation, hiton di kalidad, inclusive ngan accessible nga serbisyo panlawas para hangatanan nga mga estihan. Alright, so 35 minutos na nakalabay ha alas 9. Adina no ngadto kita ha arayupan ha multi-purpose gym hiton Barangan. Kuha natin ito na report ni Ate Sok may kasumpay hini nga pagtaga project iton BWD. Radyo Pilipinas report. Ate Sok, good morning. Yes, korikis ka dyan. Di kita multi-purpose gym. Di din nga favoritism nga benyuhan itong mga kaguriba. Yan, nagtitikang na aton programa kasumpay itong public hearing. Public hearing on proposed water system projects and water rate adjustments. Na natin nga ni mababati, again, si share ni Sir Aribalo, Director Anthony Roxanne Aribalo. Aton iya pag-welcome, didihag ton naki-join, natambong sini naman nga public hearing. Here, Sir Arivalo, hiya po ito on board, hiya chairperson, ito on board of directors, ito on Borongan Water District. Tapos adton natambong dide adton mga kapitan dili naman na northern barangays dili ha southern barangays. Adi sugad kanda Kap Bernang Gabilan, iton Libuton, Kap Amuyan, waray tapadatan didi kakikita ka isaliwat ya didi hiton magsishare hiton mensahe sugad man hikap Ian Gonzales hiton may pangdan ngan adinaliwat hikap Joseph Agno hiton San Saturnino sugad man punong barangay still apura hiton barangay Kanabo nga ni ABC President Chin Ibarbia. Tapos adton sanggunian na panglungsod in genrepresentaran ni SPM ni Butoy, SPM Sergio Gilbert Escoto III, kay hini iton chairperson hiton Public Utilities and General Services hiton sanggunian panglungsod. At the same time, liwat iton nagrepresentar kan City Mayor si Ivan Dayan Agda nga napresente liwat hini nga katitirok adton advisor hiton LOA Engineer Maria Idna Emma Hasinson kaya iton Water Utilities Development Officer Chief ngan Management Advisor. Kataliwan na maghataghin mga inspirational messages na natin ginasabi yung mga personalis in isi-share naman aton history ang kasaysayan ng DWD laktod nga pag-istorya ngan eto na aton mga igimpro-proponer nga mga proyekto ngan mga aktibidades sa ring pa ni Director Arevalo para hadton mas matatapuran reliable nga water source water utilities to na BWD nuni na kataliwan nga mga mensahe i-share na adton ito naging papahingaran hini naman nga katitirok
Adton, ano kaya hini Anton ira mga igem proponer nga May water nanim system. pauna ati sok nga info ano in nga mga proposed water system projects. So far, waray ano kasamang pen, kay bisan nga ni didhanton ira post, ira gin disabled, Oh. adton mga comment section. So aton hindi di tututukan kung ano adton ira mga proyekto nga igrepresentar nga nadiliwat may liwat din natin a handful hin mga water concessioners labot lahan atin gin sabing mga punong barangay nga po dito gin sa Salvation and Water District in atin daman pagmamalakahibaruan kung ano liwat ito ira papahamtang nga inaabat pahit pagtaga serbisyo water district kung mga concessioner na nasabi nga water utilities. Ito ano kanin kasamang pen higayon nain iga paabat iga share hanton mga water concessioners. Kay sa nakitahin nagpautod kay lulubog lilitaw man adton Yes. Pareho liwat kami. Oo. para tiboy di kita ma-stress tinalagin mayuyuan natin hanpam. Tapos eto, kataliwan nagton pag-share yung laktudhan history and BWD nga naging proponer nga mga proyekto nga aktibidad in eto, ano kaya ito? Proposed water rates adjustment. Kay Ano may kaya daman ito? project ma-adjust daman ang baraydan. Is paghiting pataas, pababa Yes. ba ito? Balitaw eto, ano ba in nga klase in water rates adjustment, pag-iban o pagdugang ngan ang magsasayo din ni Adton Finance and Commercial Section Head si Ma'am Gigi Gade. And kataliwan hit eto na, open forum. Open forum nga closing remarks. Sa siya ka samang pen in yan na adto nag si share si Ma'am Gabilan. Ito kinanglan ko na hindi ni itong pag-restoryahan ng mga desisyon mantain makakabulig hiton syudad han Borongan at naladugnan nga sana it nga diri na lulubog lilitaw all weather na nga may da serbisyo kumbaga umuran di ba hin mabubunag wadi naman nasasaligan it serbisyo tubig kay lubog pag mahuraw binabasaw naman itong mga garipo sa siyang kasamang pen nga dala kami hindi di base iton programa nga ginandam ito natin mga nakasubong iton Borongan Water District syempre iton aton GM Dr. Felix Afable ito itong mga membro iton board ade hima itong chairman Anton Imo Batch Sir Arevalo tapos Adton, kulawan natin dili aton notes kasamang pen. Oh yes, himang Florlita Kabato, apinay itong board. Sugod man aton atin kasubong nga nag-retire himang Catalina Paano. Anay konektado aton LG Borongan na ilaramahan City Agriculture Office ngan sugod man hi Ma'am Doktora Humia. Mura natin hindi kakikita natin my friend, hi Ma'am Jennifer Amancio. Sa po naman niya itong mga membership board pero may daman importante nga appointment na gintatambungan so wala niya didi maka-attend. Hini naman nga public hearing nga ikinakasa ito na Borongan Water District. So siya kasamang pen at nala didi ang tabayanan kunaro ito i-representar nga mga proyekto nga aktibidad nga kung ano naman ippapahamtang nga mga hinaing iton mga water concessioners nga eto ano ba tong proposed water rates adjustments increase ba ini or decrease. So mga kasubong, tutok na lang kamo diheton is Nasyon DYS Radyo Pilipinas para diri ka maligbukan iton mga pag-restoryahan na didi ilabi na may didi mga taga barangay Tabuk.
kasamang pen. Kada ng kapitan? Nakita kan ma'am na sabas. Okay. Tapos, yes, may taga, diri kami didi, buti na kami didi kasamang pen. Adin nga mga concessionaire. Asya na kung taitan na higayon, anat mga pakiana. Oo, kung Correct. ano itiya, ano katuyuanan, mahitaas, masiring pani, mahabubo. Ano itiya, Kaya- loan ba yan? Asya. Unfund? Ma-increase nga niin, man nga ngaringo talaga in nga. Aba. Sureness ito, no? Pay kunta kun adinira para ipabati. Aton ira mga kinaing eh. Sige. Hinanagayakan. Water is life. Saring taman ni Kap Agno, so karikes kinahanglan kita makialam iton mga restoryason, may pagkalabutan, pastan saring didi samang pen pag-improve, mas maging reliable matatapuran ito natin Borongan Water District tidak naman hiton ira pag serbisyo atin pag padangat atin tubig dari mamasaling hatag kay binabaydan man ini balitaw yes kasamang pen kung ano hindi nga ira mga igin proponer kung tipaunan nini iga papatuman nga mga proposisyon kung manuhuram an Borongan Water District, syempre kung mga proyekto di damit mahipapatuman, inwaray pundo, kung ano yan tuan mga funding source, kung utangan, kung what, asyan dito natin ang tabayanan, kung inidaman nga proposed water rate adjustments, kung increase in, kung decrease, kung kay magkikailangan in water rate adjustments. Asyan natin pagmamalikay baruan na kasamang pen. So kasi unalain, pen natin i-share. So, amula na yung pen, yan thanks ngayon dili at Panstapan Borongan Water District. At doon, pagkatagato ng mga pasiuna nga informasyon and tikang dili, arayupan, multi-purpose gym. Ate Su, back to you kasamang pen. Alright, so damang salamat. Thank you, Ate Sukoy. Balita. Tikang naman, arayupan ko na multipurpose sa gym hanaton na syudad. So may pagisumpay ini yan na para makahabol ka mo kung kariyag niyo mahibaruan kung ano ba ini nga ginproponer nga water system project diniha aton na syudad. Public hearing ini. Asya na inanhigayon nga makapakiana ka mo. Diri didahiton na social media didto mismo mababaroan niyo. Ano ini nga mga proyekto, ano bain, utang bain, ngan ano in nga water rate adjustment. Pag umento o wala naman siguro yan na pagpaubos pag umento naman. So mababaroan didto hini nga public hearing para good mapakasug daw good ini iton water services diniha aton syudad. Ngani di dahiton ginbabasa ko didino iton FB page iton Borongan Water District 3 days ago nangingimbitar na hira. Nagaaghat na hira nga tanan nga residente ngan konsumidor nga umatender hinina nga public hearing. May pagisumpay hiton padayon nga pagparigon han serbisyo han tubig diniha aton syudad. So amo na daw ini ang panahon para mabahitian ang imo opinion sangkay kung namamati ka man yana kareg nimo mabatian aton imo opinion pwede ka humabol. Aniton imo suggestion ngan mga pakiana kung may da ka mapakiana na mga water system projects nga ginproponer nga na may dahira daman ginaandam ginplano nga water rate adjustments. So adto ini na Rayupan Gym Barangay Campisao. Pasingad to na kamo. Saring pa man iton imo sangkay partisipasyon, importante ini importante nga bulig para mahimo masasarigan nga napapanahon nga serbisyo para han tubig nga tanan. Alright, so ato na report ni Ate Sok nagdarata oras nga 49 minutos na nakalabay alas 9.
Damo pa ito nato na mga balita nga dilaanay kita Coach UFM kakulup nagtapos adton seminar workshop para ini pag-andam han faculty members han Eastern Samar State University College of Medicine. Talaga di na mababaluntod ito opisyal nga pag-abre iton ESO College of Medicine kay naging malampuson sumalainihan aton nakuha nga impormasyon kan Mr. Deo Nicart, miyembro hiton Technical Working Group han ESO College of Medicine. Nagtikang adton ira seminar han Lunes nga nagtapos kakulup nga adlaw. Kakulup ba Lunes? 21 Tuesday nga nagtapos kakulup dito iniiha Cebu. May dahira 3 days nga seminar workshop on teaching methodology nga na student learning assessment July 21 nga da naman 23. Syempre para ini maandam an aton faculty members sa pag-abri na hiton Doctor of Medicine program Agosto 3. Sa ring pa man ni Mr. Deo Nicart, tinambong seminar uy kadamo hadton attendance 20 out of 24 nga full-time faculty members ngan upat nga part-time o professorial lecturers anira upat nga mga part-time kon professorial lecturers tikang iniha Eastern Samar Provincial Hospital. So lakip dida ito aton Chief of Hospital nga hi Dr. Jessica Sabalberino. Magkarita dun ira mga resource speakers, lakip didahi Dr. Lourdes Tulod, Dr. Edralin Manla, Dr. Dax Librado. Mga expert daw gud ini nasa ring hideyo ngan faculty members si rahiton Xavier University Ateneo di Cagayan. Nagtutut duhira Master of Arts in Health Professions Education. So bisan iton aton mga doktor iton mga nurses kung magtututdo dito hinusa nga college nga institution kinahanglan master's degree graduado. Yan ang ni ginaaghatan iton diri ma-approve diri ka makakakuhahin certificate of compliance iton mga universidad, iton mga colleges kun iton ira mga magturot diri mga masteral or kinahanglan masters hiton Master of Arts hiton nga ira gintututdoan nga kurso. So katuyanan han seminar nasa ring hideyo nga matagan adto na mga magturutdo mahibaro ba hiton moderno nga pamaagi pagtutdo kay syempre mga doktor mainihira diri mainhira graduado in education so amoy tira nga gintututdoan para mahibaro hirahan papano an medical education nga larangan hiton academe nga na matuman adton usahan na mga kinahanglanon han bag-o nga accredited nga medical school. Amoy niya labi na adton faculty adton waray pa mga experience pagtutdo medical school. Kumbaga ginhahag-id hirano ginpapailarom hiton na training. So adton na mga topiko nga gintalakay durante hadton na seminar an professional standards in teaching baag importante instructional design, motivation in teaching, strategic questioning, small group discussions, problem-based learning, pati na iton large group teaching and test question construction, ngan assessment hiton student learning. So nagtapos ang seminar, so malapaman ka na Deo Nicart, pinaagihin teaching demo han mga participants. So after nirahan amo manggad kung nakaka-attendhin mga seminar workshop, iton pinaka-produkto magde-demo ka kung ano ang imugin attenderan nga seminar.
So nasa ring hinikart ining inisyatiba no, siyahan pala ini kay magkakamayada pa daw gud inihirahin seryehin mga aktibidad. Hailarum hiton may dahira faculty development program hiton ESO College of Medicine para mapauswag pa no iton kapabilidad, iton kapasidad hiton aton medical educators ngan masiguro an kalidad nga pagtutdo pag-assess na mga estudyante. Nga na may dalawat nga angin plano adi bubuligan liwat kay upudi dahiton ira plano an formal nga mag-enroll iton faculty members asya na ini Master of Arts in Health Professions Education dito naman Xavier University. Kumbaga Ateneo, din adto nga Ateneo de Cagayan. Pero may dako na dida na hibabaruan nga mga doktor nga graduado nahin Master of Arts. Hiton ira naman field of profession. Pareho kinitanakin nga grinaduarhin Master of Arts hi Dr. Jessica Sabalberino. So doon iba pa nga waray mga master's degree haton ira health professions ginawhag ini nga mag-enroll. So ginpasalamatan han ESO ang suporta ni Congressman Shin Gonzales nga nonoy libaanan kay nag-allocate nga anhira inataghirahin fund para hini nga aktibidad ngan iraluwat ginpasalamatan syempre Governor RV Iradoni kay gintugutan hira Dr. Sabal Berino aniya grupo kabahin ini magin faculty han college han ESO College of Medicine. Nga digin pakian ako liwat kung padayon pa ba iton enrollment. Para naman hiton pioneer batch han ESO College of Medicine. Yes, padayon pa. Para hadton may da na mga resulta han NMAT kay kinahanglan man diri ka kasi makaka-enroll kung waray ka National Medical Admission Test result nga an qualification and imo passing rate makakuha kahin 40% or 40th percentile para ka makasulod han Doctor of Medicine program nga da pa next week nga da pa kakatapusan hiton July. Ngan ang kaupayan hini may kalabutan hiton ESO College of Medicine nakahatag hin pahapyaw daman nga impormasyon hi Sir Manny Arago iton focal person hiton education program hiton provincial government hiton Eastern Samar nagkamayada nahin pag-irestorya ba adton mga aludaydayan para makasulod adton mga estudyante han 10 slots nga igin allocate han provincial government para mahimo nga scholar. O, di ba may danat na mention adto ni Governor RV. Didadto niya message dahadton launching han ESO College of Medicine. May daan na MOA nga iyan na pinirmahan between provincial government ngan Eastern Samar State University para hini nga 10 nga scholars para han ESO Doctor of Medicine program. So aton lagi no otro padayon lagi pano iton enrollment para han pioneer batch han ESO Doctor of Medicine program. Tubtub ini masunod nga semana nga da nala hiton ka July 31 kay hiton Agosto 3 magtitikang na amo iton first day hiton Doctor of Medicine program kon College of Medicine adida naman Eastern Samar State University. So diniha aton syudad hiton Barangay. Kabarangay, may danala kita 2 minutos nala ug sa mag-alas 10 aton mga video clip mga mensahe ni Dr. Marian, Governor RV, ngan iba pa. Aton ini papahat onina hiton aton taramdan info sentrum an pagtaga Universal Healthcare Summit 2026. Ngan highlight kakulop samtang naghihinangpos na kita aton taramdan highlight kagabi naging highlight aton pagkilala o pagpasidungog nga dahan mga local government unit dinhi aton probinsya
nga nag-shine di dahini nga implementation hiton universal healthcare. So may dahira ginpili nga top 5 nga LGUs, mga major awards ngan ini naman hira nga napili gin pa-present hira hadton ira health best practices. Ngan usa dida adton LGU Arteche, nakita ko an kinapundan, sulat, an oras, ngan iba pa. So ni na ito nagkilup adton detalyihin ni nga pagtag-awarding, adton pagkilala adton magkarit, magupay nga mga local government unit pagpatuman hiton healthcare, universal healthcare, dida naman hiton ira kada tagsa nga bungto. So pauna na iton LGU Arteche pera nga major awards nga nagpresent pahirahan ira health best practices sa kakulup. Aton detalye ni na hiton kakulup aton taramdan info sentro. Uy, kabarangay, adi na maini, umabot na tak na para tiklo po natin telon para haton na Friday edition hataramda na sumat estehanon. Gida mo nga salamat, may daba nagkita. Balitaw, hilong man lahira na mamati hiton radyo. Pariho dida hala, samtang naghihinangpos kita ha Divinobo Island, permi na mamati Manukail Dulfo, diak nagsasayop, Manukail maupay nga aga. Sugad man hi Udang Del Monte, namimemorya ko na Udang Del Monte dito Hinulaso Dolores. Hi Christina Hinulaso. Hi Ate Mern, syempre, dida naman Punta Maria, Kuya Eddie ngan iba pa. Ginamay nga salamat niyo pakisa aton Jen Golmatico, Jeremy Ubalde nga iba pa. Da mga salamat until next week pareho nga oras nga istasyon. Inihi Ate Pen pumida para aton taramdan sumat estehanon. Utro maupay nga Friday. God bless. Happy weekend everyone. Bye. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Samburangan, Radyo Pilipinas, 657 AM.